Зыгуэри хуэдэу дэ зыгуэрхэм дыхурагъаджэу дыкъэхъуащ. Дыдеж гъэсауэ ущабжыным гугъуехь пымылъуи къыщӏэкӏащ. Куэдым щыгъуазэщи Онегин ӏуэхугъуэ гугъухэм ирекуф, гущӏэгъу хуэхей хеящӏэ ткӏийхэм нэмыси пщӏэи къапехыф.